Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mayak man nagtugtugaw dito sa angot ti Tersina, Maray. Ay, kat mabalin latamot Ada ka magayam dito pare ba daw? Nay, pagiso Nagswerte ako ngay. Unayan ta dumanon aging gat lapayag mo ti isem mo. Ay gumatang ka man ki diti pulutan kinarak paray. Adya. Amaw, nga inawat yaw, ti honorarium yaw itabulan. Sige. Tapno, di mo matkunain anaibutak. Tay, takit tikiyat ko king kaparay. Apoy aday to'y laang tinyawat mo kanya, Enteng. Naranaak nga ron ni pare ba daw? Kinikilan na din iti araken pulutan. Anya? Ay, maruwan ni pare badong no kasta. Sana balay. Maminsan lang mo da dyan ngay naramid na. Ti maminsan, mabalin ama ulit-ulit, Enteng. Ay nabartukan ka ba daw? Agawit ka ki Ideng. Agilo ako kay ti arak. Senton na barto ito tao. Pagawid naman. Nya? Pagawid naman dagos. Yun ay kabitin mare. Baka talaga. Kat, anya nga ruti kayat mo ita, kabadong. Idumog ko man pa dito yung lamisan maray. Wano saan, nagidak. Dito yan. Na, di pa ikat mabutang ti umay gumatang dito, inukasta. Anya, mabuting da. Kit sa anak mo tamang mga nititaw. Ay, kunak no asino kay tayang. Si kamot gayam tataba daw. Ay, siya nga raw, kuwaraw. Ay, gumatang ka man kiday. Ha? Itian niya? Nagkapoy kan. Siyempre, itiara ka. Kaning pulutan. Nakainom kayo sa amay? Ay, kurang ko tiara kin pulutan na ginatang ni Parinteng. Ha? Namaumawa na kaon. Isa, danumpay man ko araw. Gumatang ka iti danom. Makininumakan. Ay, sige man langay. Igatangan kan iti arakan pulutan. Day taman ti kay kiyat kuking ka. Kuaraw. Sige. Uminom kayo lahat tatataba daw. Ado ti danumpay di tao. Ay, unya raw. May samitin na galon. Ti danom ti ginatang mau. Agran na kayo ita. Ay, agyaman na kuwaro ka. Daman damagak, kuwaro. Ang ada ita, tataba daw. Ada ka din nubya. Wino kayan ayat na. Awampay. Kaya't mo ti mga asawa mo lang, nubila. Anya? Kaya't ko lang mamuan, no, at na plano mga asawa, wino awan. Ay, siyempre mata. Ada aguray kaya. Tapay ka din. Ada mo kabalasan, nga isagot puking ka. No kaya't mau. Ay unay kan ba daw, mangibabain ka? Tapay Day talag malmalam nga gininom tar aramidom. Ay, rumuara man lagay. Di mo kunaan, amapan ka manen ag malmalam nga agtugtugaw ijay tersina ni Marikwanang, nga guroray iti kikilam ijay. Nala, mabana kang. Ay badong, ag subli ka ditaw, kasarsarita ka pa'y lang! Ibagak tumakin ni Kwaraw, ta gumatang iti arak, kin pulutan. Arak kan pulutan ko na. Ay, kwa, ipan mi kuma iti ayan ni Muna, pare. Ipan nyo iti ayan ni Muna. Masigurado. Kaya't mo ilan ni Muna ni Kwaraw. Ay, sigurado day ta, pare. Basta siyak, timang ibaga. No kaya't mo, talo tayo, amapan iti ayan ni Muna, pare. Ngamjak masango. Ada meeting mi ita iji barangay hall. Bayampay lang day ta meeting, pare. Tinaskain kat matulungan tan ni Kwarog ang makaasawan. Ay, sorry. Ngam napatag ti meeting mi ita. Datan dito paraangan ti balay da muna, Kwarog. Anya iti aramidon tan tataba daw. Alampay da ito'y sabong ti dama dinutsay. Ta isabit mo pa lang biyay ti talikudam. Ginawat ko iti dalan da ita. Anya? Numangag ni muna ti kanta. Kat rumwar.
Itad munton king kuwan na dayta. Ay, tama daw. Anya nga iti kantaan ta. Siguro, mabalinan ti pamulinaway. Sige. Basta juwit ta, Imal-aldawan mo't nga umay kayo agharharana, Tata Badong. Correct. Itad mo dayta sabaw. Flowers for you muna. Da kayo laeng mo't pinasapang agharana. Ay, may mayat tinasapa, adeng. Mayat day kay sabong Dama din o tsepay. Apay, di na kami lapas trikay na inadeng. Ay, uway. Umay kayo atata. Ay, agyaman kami muna. Ada ngamin napatag nga ibaga ni Kwarog King ka muna. Sapay nakainom kayon sapay iti arak. Ala, umay kayo taag kape kayo. Jack pa'y nakita ni Kwarog ang nagpasada Ay, kaya adaman ijay balay da muna nga gininom. At dakit din ti agaram akasta. Masapul nga uminom iti ara. Ay, mumutin ni Pare Badong. Ay, tati pagalistuan na. Ay, Kaya't nalaang nga igatangan ni Kwarog iti araken pulutan. iso amap mapanda iti ayan ni Mona. Ano pa? Ay, kaasimot nga ron ni Kwarog Ay, naimbag no kayat ni Mona. Ay, sapay ko Tapno makaasawan ti luko. Ay, di pa'y lang amin mapanagaram iti balasang nga iso. Ay, di nangarod ka ba ilanday ta? Makamumutin na. Kasano nga itatabadang? Di naksamot kayat ni Muna. No, agkarasublita dito. Kaya tinakantaon. Kasta nga ta, tatabadang. No, mauman ni muna. Ay, sumbatan na kantaon, Kwarog. Sayang dagiti kwarta nga igat-gatang ko iti arak. Kan pulutan tayo. No, jak mapasungbat ni Muna. Ay, kwa. Kastoy laeng na padasan ta mapanharanayin ni Saleng. Anya? Ni Saling manain? Yan ngay, nabakitan na balasang iti ilay. Nakitam na yan. Wang, nakita. Apay ngay, haranaan tapay lang ni Saling. Ay, tagtagari May mayat madlaeng no duwate armam. Iti kasta, no di nakakayatan ni Muna, at dan ni Saling a reserba. Mayat sa. Iswa gumatang ka iti pulutan kinarak. Tamapantay iti ilay. Sigurado asong batan na kadayjay, tabo makitay. Nabartag kayo. Anya ayati ibagayo. Kastoy nay, ading Saleng anya. Ibagayon, tani rabiin, kayat kun ti maturog. Ay, saan ka pa maturog, ading? Adda kayat ni Kwarog, nga ibagaking ka. Anya dayta. Apay asaan ni Kwarog mismo ti mangibaga. Kuha nga men, ading. Mabain ka nung nga men. Iswa siya kon, ti mangibaga. Ay, kalukwan dayta. Agawid kayo kit din. Ay, ayatin nakakanuunay ni Kwarog, ating Saleng. Jak kaya ti Artak. Maawatan nyo. Iso nga agawid kayo. Ay, binastad na matadagos ni Saling tatabadaw. Ay, di ka danag. Tadapay ni Muna a reserbam. Ay, anya arisilba. Katnujak pa imot na pasungbat. Ay, na. Di ka di maawanan ni tinamnama. Kaya tin nakadayjay. Madanaga na kaon. Ang mga nuawan to tibanag daytaw. Di ka di maupay ko na lang arudain. Tumatang ka di iti arak kinpulutan. Mapantaman ang haranayan ni Muna. Hudaw. Tumulok tumoy lang dayjay. No ipasnag mong armain. Sa apay basitan tinabati a kwartak. Gapo iti kagagatang ko ti arak kan pulutan ta. Ay, isa na bali ta mga sawa kanton. Nga ta. Apay papanam maliwayam sa pa yung tagpasada. Kuanggal. Ini. Ay uray di mo ibaga. Amaw, no sa dino ti papanan niyo kung ni Pare Badong. Mo yung matlagayam. Damagan nyo pa ilang. Ay isardeng mo ti sumursurot kung ni Pare Badong. Apay nga. Luklukon na kalaang.
Anya? Kaya't na lang nga igatangam iti arak ken pulutan. Sana bali tatulungan nakmat nga agaram kini muna. Ay na, nuni muna tirinogyam nga inaran. Ke isulatan di armam. Saan aday ta bumalasiw ka payla iti sa bali? Maliwaya mong tibang kagtakba daw. Ha? Gapot aday tala tumultulong kinikwarog ang mapanagaram tar aramidam. Ay, nagsao ka manin ako na ako nababagatan. Pudnumag, no nakipurdiya ka kuma. Di aday gatang iti sidaan. Sana balya, tagumat-gatang manikwarog iti arak ken pulutan. Alawan, kasi ka lang ti mayroon ranod iti dayta. Anya? Ulitak tatabadong, jak kayat ni kwarog, period. Anya? Di mo kaya't nikwarog? Kuno kumplito may. Awanan ti adupay asa o tatabadong, Ha? jak kayat ni kwarog. Awan mo't sakit nikwarog? Awan mo't kurang na? Kompleto ba? Ipilit sukit din, no jak nga rod kayat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Innam nga buti ti arak, tinainom may adeng. Anya? Santo pa'y ada pulutan may. Kwinta man amin na itakwaraw. Ay, mabit lang tatabadong. Adeng, no kwintahan ni kwarog ti gastos may nga imay ditoy. Bayadam, wait. Anya? No mabalan pa yakit agraman aldaw may nga imay ditoy. Bayadam. Anya? Ang nusong batam ni kwarog itan. Awan ti bayadam. Pulos! Adda ka din ni Apo Kapitan, Kapitana Banang. Balasan ko, awan. Napanan ijay barangay hall. Nukas ta nga rod, da kayon ti pang tidak iti daytoy, Kapitana. Ne, anya dayta, balasan ko. Innam abuti ti arak dagitoy. Kan 1,000 pesos daytoy, Kapitana. Anya? Sukatakla ang dagiti nagastos da tatabadong kan manong kwarog nga imay ijay balay. Tapno sumardengdan nga umay. Anya? Kun kunala ang dayjay ni Kabadong. Tapno agbuteng ka kat sungbata mo ni kwarog mo na. Nanakwanang. Itulok mo kit din, akas lasika, ti agmulta no bilang. Kayat ko ngamin asumardengdan nga umay ijay balay. Sa bagay, husto matkit day, tapno sumardeng dan. Tako na mat, adi mo kayat ni Kwarog. Pudno day tanana. Kanjak kayat ti tao, adi na amo nga itakder tirik nana. Sa balikit din, ti mangibagbaga iti ayat na kanya. Ha? No way! Nagsamot to naglamas ijay lubnak ang Ay! kail. Loko! Takot ti paglimlim mo samditan. Ay, una hindi gasgasat ko na yan. Nagkuna nga may nga agbarta ka sa katuwapan agaram-aram. Hindi nga mintata ba ito nga? Basol na tayo tawin. Ay di ka agpapabasol ta kinayat mo nga may. Aggagat ka nga may. Agtrabaho ka. Ay, ang galing. Agurnong ka tapno makita daan nagagat ka. Di sumbatan nakatipalasa. Oh! Anya? Kasano akayat nakagay? No, nagtalag parpar tagtiyan aramidan nyo. Tirigat na. Masapol nga dapay sekretaryom. Nang ilmay. Ay, surutom sa imbagak. Saan ka? Ati sur-sur kun ka ni pare badong. Unang kail. Ay, Kwarog! Napaay ka manan iti balasan. Liklikam ti uminom iti arak. Sakbay nga agaram ka. Barang addan to mayat ka. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan! Teng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlit. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika,
Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ay na, karating ang timag na tuyang. Narabyantan dito'y dalan. Ay urayan nakmat abadong. Karating ang makin na nasip ngayon. Ang mga numalalyata dito'y. Ay, si kanto mga main. Itay pa'y ako nakngagawin ta. Sang butin tangarot na malpas ti trabaho tayo iti pangkat. Kag adaya trabaho ang malmalpas katawan mag. Ay, agdala ka ba? Ang mamana tayo ti karuba tayo. Tabon na ning tumbigat. Ha? Anya day bataw. Ay, diya ka mo ah. Ay, Diyos kay. Alalyan sa mo day tayan. Ay, siya ti umununa magna. Agyan kay ti malikutak. Ay, no asino ka man. Di na kami magbutbut nga na. Ay, sus! Ay! Ay, tara ito yan! Tara, ay, alalya! Bataw! Urayan na! Kaasimot nila kay Amada. Pinatay dakit din ti anak na anitidi. Ay, day takot nga mintidakes nakadagiti daddo mga agtutubaw. Ti makibarkada dah kang rom-romwarda iti rabi eh. Eh, napanda ka nung nagset iti may saabang. Hindi nabartek da. Agawin da kuman. Hindi anda nasabat da may sa lalaki kanang bagsot kanitiday. Ay, nakabutbutang day tapasamak. Agad adalapay mo't nga rod. Malpas kuman. May sala atawanan ti kurso na iti kinaapogado. Ay, sayang talaga. Bagaan nyo nga men dagiti agtutubo dito lugar tayo. Ati ko maagadal ti aramiden da ijay syudad. Ada tao. Ikan sa ilokatiri daw ah. Ay, si kanti mapanmang kita, inteng. Da kami dagitaw, maribanang, kapitan! Ha? Uy, paray! Umuyog kami kung makadakayaw. Ang mapanmakilamay itinatayan, paray! Sige nga rod. Mabit lang tayo lukat ko tiri daw. Naan ano day tatumang kansi kong aya marituyang. Ay namaray, naidaramudo makidirabi iti dalan mi nga agaway. Apay nga men. Awan silaw may, kat inalalya na kami tinakay maray. Anya? Wen maray, iso nga imay kami ita dito'y ayan ti minatayan. Ay, kasta aya. Wen, iso amang ted kami iti abuloy me, tapno awan makunana. Ay, wen bareng no saan na kay tong alalyaan. Mamati ak adinilaw na ti kaawan mi amakilamay iti bangkay na maray. Kasta nga ta, marituyag. Naitad kumuten ti abuloy ta, agawid tan badong, maluman. Di mo pa yawid ni paribadong maray. Sige, tuyang. Muna ka nga gaway. Sumaruno kami to na dagaws. Malangarog, tagkuyog kami kin ni Maribanang. Murahin naktuy jayay, na sumaruno kami. Nga raw, agkuyog kami kin ni Maribanang. Sigay, kapitan, umuna kami nga rudal. Ay na, nagpiitin ti oras pare. Ay, huwag nga rod, pare. Ay, ako narabiyantan. Datapay la dito'y dalan ta. Ano dahi, pare? Mabalin ka di asyakti umuna. Syakti umuna amag na. Tagyang kay ti malikudak, pare. Ay, mabuti nga, pare. Adamanan ti alalya nita. Alalya? Day tagun unit ta si Dag. Alalya tinatay day ta, pare. Di ka man agar aramid iti pagbutngan ta. Ay, agpagpakasi ak, pare. Syakti umuna na. Agyang kay ti malikudak. Sige. Nila ti pilit sa dayjay ka. Ay, agyaman nak tuyan. Kay inuray nak dito'y balay da pare intay. Bagam nga rod nga uray na ka, di inuray na ka. Wen nga raw, kapitan. Ito ti flashlight. Ipabulod ko kada kayo tapag silaw yaw.
Ay, agyaman kami, kapitan. Talaga akasapulan mi day nga agaway. Ay, paray. Di la mabalay nga itulod na kami nga agaway. Anya? Sigurado ngamin anituyang ko tumuno na. Kutsyak ti agyan iti malikudan na. Ay, kabubutang paray. Anya kumangay mati pagbungan niya. Ay, kasapulak ti agyan iti malikudak paray. Kabayatan ti panagnamay. Na... Ay na. Hindi na kumamagkatawa na paray. Agpagpakasi aking ka paray. Itulod na kami man. Anday ta. Anda tayo dito siyang wanan ti balayaw. Ha? Sigurado ang mabalin ko maten ti agawid anya. Ay, sana paray. Yeah. Itulod na kami pwede taon nita. Please. Na... Urayan pa asumir kami ti balay mi paray. Kit ilukat mi pa iti silaw may. Anya? Ay, poor Diyos. Ay, wan paray. Masapol nga ilukat mi pa iti silaw. Ken itarang kami ti ridaw may. Sa amon tumabalinan ti pumanaw paray. Yay. Ay, da kayo magkaham na tanggalin tayo. Makapakigtot kamit. Ha? Apay anarabyan kayo nga may. Ay, intulod ko da pare badugan marito yang iti balay da. Anya? Ay, itulod nakman mo iti balay. Ha? Ay, sana mabalin ang kail. Agrunda kami ita. Ay na, maray. Nagpigsamot tan ti alalya tinatay akalugaran tayaw. Naa. Ubing pa'y nga minday jay. Ken baro. Awan asawa na. Baro nga ro, di awan nasawa na. Ah, ayudan niya. Kat anya kumano kasta? Kalaat ngamin kati ipupusay na tabi nagsulda. Ha? Siguradaw, di na maaklon ti ipupusay na anasapa. Nga ta? Isu anapig sa ti al-alyana, maray. Diyo ka dinangag, tinangag ko, idirabi eh. Nga anya, nanakwanang. Anda ka barbaro nga uni amang mangag ko. Bangaw sama day jay. Ha? Ay, nangag kumot day jay, nanakwanang. Udnon samat nga alalya day jay. Ha? Mamati kayo matiti alalya? Ita nga main nga adan na tayo akalugaran tayo, katanda day jay. Uniti bilit day jay, sana bangaw. Aya, kasla mamati ak. Nga main, awan mo't makita ka bilit. Anya? Wen, iso ang masapa ak amang rikap iti tersinak no kasta arabi ay. Yay. Badang, nangag mo day jay. Ay, Wayne. Itay pa nanggag ko to yan. Ay, mabuti nga. Pulatam amin nga abot dita dideng. Ay, just kiki, di mo dahi tangay lang ya. Ay, tinasayaat. Mapantan dita silay. Taijay tangag kulaw. Ay, di na kami matbut-but nga na. Tanangtid kami matan iti abuloy may ganituyang kaw. Ay, just kika di mate. Ha? Kasla nangag na tiimbagan ba daw? Si Mardengang. Ay, tinasayat. Maturog tanto yan. Ay, apay ngay. Kilaat matan nga dalita bubong ti balay tati alalya. Ay, sos! Ay, ayan tayo ulas tagkumutan! Ay, si kanto mga main! Tila ibagbagat! Ay, pudno ti imbagak paray. Saan kami ang nakaturog idirabi ay? Ay, adula amin apagbut-but nga niyaw. Anya? Unila ti bilit day jay. San ngal alya? Alalya day jay tinatay. Na, Isu day jay kalugaran tayaw. ipapilit mo. Di oray man kit no pinustata paray. Anya, pinusta, apay sugal. Una, tasan kayo mga minamamati kanyan? Ay na, naimbagta sa anak an naatake idirabi iti buteng ko, maray. Ay namare. Gapo iti day tanga istoryayo ken ni pari badong. Adu metten ti kalugaran tayo ti mabuteng amarabyan. Pudno mo nga main, maray. Ay, ni Mari Kwanang, masapan amang rikap iti tersena na. Ha? Dagiti daduma dita, sardampay laeng, maturog dan iti babalay da. Kasano mo nga min, maray? Nakabuteng mo nga main. Ay, parikot paikit din. Tauray dagiti ubeng, saan dan amay baon no kasta asardam. Ay, uray agpakanla iti manok, saan damutten amay baon.
Ay nagapo iti dayjay ka barbaro nga uni ti bilit. Ay, mabuti nga pari badung kan marituyang. Nga raw tanggail. Ni kagawad ko anang, masapamot amang rik-rikipin iti tirsina na. Nga raw. Silawan nyo man, tatiliwan nyo dayjay bilit. Matong palang kail. Nakabutbutang na, Chief. Kasaw, klaro, sinjarak pa'y. May dumduma ti uni day ta bilit. No, bilit aday ta. Ang garot. Iso nga raw atiliwan tayaw, tapno makita tayaw, no anya tila nga day ta abilay. Butang. Alakit day, silawan yaw, tasak timang tilew. Natiliw min idirabe, itinaidumduma ti uni na abilay, tanggail. Nasaya at may tanatiliw yon. Tapno, adda ibidin sa tayaw. Unang kail. Awanan ti pagbutbut ngan itirabe. Ibidin siya day tao, asaan nga alalya ti mangmangagda. Sumit, bilit lang day ta. Saan nga alya? Bilit lagayam, ngam permiti butang datata ba dong kanana to yan? Adang matlatanangag ko nga uni ti bangaw di ta igid idirabi kwarog. Ay, kadwa siguro jay tiniliw mi idirabe kagawad. No kasta, duada nga rod. Wow, agsinsinublat da nga aguni itirabe Ay, kasjay gayam. Kunaklakid din do alalya akas ko na damari tuyang kan kabadong. Iso nga ita, awanan ti rumbang apagbut nga nyaw. Di kay masapan amang rikip iti tersina yaw, ta isupay ti mapaglakwan nyaw. Ay, umay kayo pare, mare. Makita yo analaing da ito'y abilek. Agsuri kayo. Tani, impagarup yung alalya. Iso day tan nakakulong iti wire cage, pare. Ha? Itala ang makakita ak iti kastabilit, kapitan. Gusto ka, mare. Ay, just kika kay diabilite. Na, Si kagayam din ang butbutan ka na kami iti kastaunay. ay unay ka dagita amatamon, pare. Kaslamutin rumor ti bunakil mo. Ay, maday ti kastoy a klase abilit, pare. Ha? Lalo no umaduda. Maday. Anya? Nay, dun ka ba? Makaalyaw ti uni na. Na, Aglalo iti rabay. Nang runan, no, danatay. tauna yun dahil panang mulagat mo iti bilay. Ay, si Daemon dito, pare. Kung saan, ibulos man. Ay, excuse me. Madamdaman tumot nga pa ibulos ko. Ha? Si kati da basol na iti bilit, pare. Kanya. Kaputa pinagbalin mo nga alalya. Iyo papabasulin ada ito'y abilit. Kaungat yun pa'y. Ibagayo pa'y nga alalya tinatay. Ha? Ay, uwan, pare. Pasensya ka lang ay. Yung pagarup minwal, alya na tabilik. Makaalyaw nga mintiuni na. Ay, day takot kung kunada iti Tagalaw. Maraming namamatay sa maling akala. Ay, nanatuyang kantata badong. Tumatayab, ngam ipagarup yun, nga al-alyan. Ngam sakpay na, kaya't lima nakablangawan, Daray Florendo, ken ni Mrs. na ani Marites Florendo. Ken kastamot na dagiti anak da, ada Russell ken Desiree Florendo. Ken aminan nga ag Florendo, kita barikir nagilyan laonyon. Ala sigay! Dedang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo Neliesia Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan ni Kapitan Inteng. Uminom tapay iti arak pare. Walay, diya kong kapailan, pare. Oskan? Kapoy kamit gayam.
Basit lang nabartag ka. Ay, agawin na ko, pare. Ang mga nunjak pa'y makapagnan, no ko. Sakit din. Ay, di nakpilitan, pare. Tinaset, agawin tan. Uray nabartag. Agsatak lata. Ay, masurunak tanarabyan manin ni Badong anagawid idirabi ay maray. Anya? Kanayon mo't ti pa nagbarbartek na dita barangay haw. Ha? Ibagayokin ni Kapitan. Saan apagiinuman iti arak di barangay haw? Nakita anaginumday din na minsan. Ngamjak pagarupan akan kanayon akas iti kunam. Turay agdamag kakadagiti kalugaran tayaw. Kanayon da nga agiinom dita barangay haw no kasta mo malumun. Pasaray pa'y aginggat bigat Anya? Damagak man maribanang. Kanayon kanu aya ti panaginom da kapitan ni barangay hall. No kasta amaluman. Ay, pudno, mare. Kat dayta ti kasurun ko launay kan kuana. Anya? Di mo amaw, kat may sakamot kadagiti kagawad. Pudno, ngam sa anak namin nga overtime ijay. Ay, kanayon ko abagbagaan ni Inteng. Angam dinakmat italtalak. Isumot lagaya makanayon da gumatang ditoy iti arak. Bagaam ida marikwanang. Tapno sumardengdan nga agin inom ije barangay hall. Sige, maray. Di ka agdanag. Tabaga akto ida. Kababaen, kadagiti makakit-kita kadakwada ije barangay hall. Rumwara kita malam to yan. Nawis na ni Parintay. Mapan kayo manin aginom iti arak ije barangay haw. Man ano kumangay? Libre ko naman. Aramiden nyo matin apagiinuman ije barangay haw. Dapay kidi karaoke ijayan ah. Anya? Mabalin mo ti kumantano kaya't mau. Ay saan ka mapan? Tapay aya. Agpat-pat nagkay tumanin nga agiinom ijay. Ay agawid at tumot lang into narabe. Malay na kag. Na ay, una yun dito alaklakayan. There is one. Ay! Very much. Oops! Saan nakastati kumanta? Ganito. Oh, my lalala, my darling. Ay. Mga tanggay. Ha? Agpata kayo kinitata ba daw nga di ang muti kumanta. Tanggan niya, utas yakti agkanta. Oh, my love! Yay! Nagpatpat nagkayumanan anagin inom iti arak, Inteng. Apay kumano nagpatpatnag? Tapno amom, sikat ipagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ha? Saan kanu arumbang ti aramiden nyo ija barangay hall? Ay, sakti kapitan! Sakit din ti isuro na. Ay, saan da ka adilawan dagiti tao? No husto ti aramidem. Ay nagadukit ti mo dagita atataon ay. Pudnumat ngamen. Saan mo abalay ija barangay hall? Tapno aramiden nyo kit din ti kay kayat yo ijay. Baga amot ni uncle mo nga Inteng kwarog. Abay ka din, nanakwanang. Tapno isardeng na ti agpainom iji barangay hall. Anya? Madimot nga mintikas jay nga aramid na. Sana balik ko maano mamisan laeng. Ngam kang kanayon mo taon. Nyangkel Inting ah. Ay, na yan. Nasayat no ni Uncle Inteng ti pangibagaan nyo iti dayta. Tay sumat ti agpapainaw. Saan mo't asyak? Adda ka din ni Kapitan Maribanang. Awan, marituyang. Apay ka day. Ay, Badong. Ay. Umay ka, kartingam. Wain umaya ka. Ay, marituyang. Adamat bukol itimuging ni Pare Badong. Nasaya at tanadlaw mo, Maray. Tapno ammom, gapwanan day ta tinalaos abartek da idirabi ijay barangay haul. Anya?
Kunak idi asaan amapmapan, ngem gaputa inawis kanumo ni Kapitan, iso nga impili na tinapan. Kay? Basol daytoy ni Kapitan. No kayat dati agbartag, saan ko maamangiramraman iti sa balay. Umay ka ba daw, taipakita takin ni Marikwa ng tabukol mo. Na. Payan ta nagbukol nga agpaiso day tamuging ni Kabadong. Ay na Maray, nagbartag day dirabe ije barangay haul. Anya, nukasta, kadwa na ka ni Kapitan? Ngam apay ngay nga dabukol mo. Natnag ijay agdan ti barangay haul na itugtog tamuging na. Ay sos, naimbag ata saan agrabe kat nakaawid ka pay. Un nga ruda, masurunak ta binartek da ni Badungkaw. Di da pa'y nga rudmet intolod ijay balay. Ay, natuyang gusto na. Agawid tan. Ay saan? Agrikos tapay. Tapno makita da tabukol mau. Anya. Ay, kabaot dyan, ana. Ay, nakasangpoy takmot lang ang dito yung balay. Ay, anday ko. Apay, ay! Naimbag kasi mangputkan. Si kamot, naman ang tibasol ko ayata, binhalunit nak. Sa dino tinagdapwam? Napan ka manen gimatang iti arak nga abas tuyo ija barangay hall? Saan? Anya saan? Tapno amam, imay dito ni Marituyang. Kadwa na ni Pari Badong nga addabukol iti muging na. Ay may sakarton man nga arak kagawad. Anya? Naibos nga minan ti arak iti barangay hall kahit. Ay, Kapitan, diyo ko matagidaksan dahito nga ibaga kada kayaw. Anya dayta? Isardeng yu kuman ti panagin inom yu iti barangay hall. Anya? Tapno amuyo, ag dinamag kayon gapo iti bukol ni Kabadong. May samit na dya Marituyang ang mga kampanya iti bukol. Gapuanan kanuday dya iti panagiinom yu iti barangay hall. Iti jak kayat, ibaga na abasol ko. Basol ni Pare Badong. Apay nga intulok na mabukulan. Anya? Inawis ko ni Pare Badong. Kinayat na. Jak pinili. Gusto tinakuna ni Marikwanang, inteng. Isardeng yon ti agiinom ijay. Anya? Kakaiso na nga iso ti liwliwami. Urayam kadipay, nga dadakas ang mapasamak. Anya ko matidakas nga mapasamak. Dakas no maikat kan kas Kapitan. Awan honorarium mo. Agpanunot ka kumaan na imbag. Intay. Ibaon ka man na mapan gumatang iti ara. Anya? Ito iti isang harima. Isardang yung haminan ti agpainom dito yung barangay haul. Sa kamay. Sila di ka makiinom. Isuri. Alain ka gumatangan. Kaya awisom ni Pare Badong. Anya? Ibaga mga daarakan pulutan dito'y itamalam. Ay, sige ang kain. Kaya ibaga mga agitugot iti baraha. Tagsusugal kayo. Agpuso ito pare. Pustan tano kaya't ba? No problem, pare. At tinakaw ko ang kwarta ni Tuyang asang arriba. Isaw tipos na. Mga anak, pare. Loko ka. Agtakaw ka pa. Sukatak tumaladagaw sa paman ng mga baka, pare. Rugyan dadag sugal. Sana balay dada. Di kwarong agbantay. Ay na, sabala ko ba? Sa mga baka kita, pare. Malalaman Badong! Rompuan ka di sa barangay haul! Nanatuyang, awan ni Tata Badong ditaw. Ay di ka na bulbod, kwaraw! Tanakita kasimrot ni Badong dita! Ha? Ay, Badong! Rompuan ka dita! No di mo kaya't abasakag iti bato di ritaw! anya? Ay, awan ni Tata Badong ditaw. Kunak lang aruday.
Ang kalintay! Aguburan ni Nana Tuyang! Abay, hindi din nangyari. Ni Nana Tuyang uburan na mutin ti Barangay Hall. Abay, paray. Isa din na pa iti sugal. Ada pulis iti ruar. Badaw! Red flag ka dita! Amok nga ka dita! Dito yung kuparay. Iti na sayat. Umuwi kan. Ay, niya, mutin na ito yung ibabay na maninditay. Anya, pinarsak mo ti tawa di Barangay Hall. Kasanaw ka masuruna, maray. Nagturad ka mo tan. Ang darum dalata, ano kaya na? Sumbata kida. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak nga isang dagdag agiinom ichay. Ngam di damot ngamin dungag. Ay, ni Kapitan isaw ti dadaulaw. Kanayon mo't abagbagaan ni Maribanang. Ngam jakman ammo. Di pa'y lang amin ni Maribanang tinagkapitan. Anya? Wun maray. Imbag ti babae a kapitan, saan nga aginom iti arak. Ay na marituyang, adamok di taamay sa babae a kapitan. Nga mamartat mo't laag. Anya? Ngati ko naman kain. Inak lumatang iti may sa case nga arak iti ilay. Ay, abasto dito'y Barangay Hall. Ay, husto nga minang ti arak angkal. Adun ti agri-rireng. Mamati ka. Kinapudno na. Nang ikaw, asaan da kayo kanunto na butusan? Anya? Sukatanda kayo ti may sa babae nga agbalin na kapitan. Ha? Ikamkampan ni Nana Tuyang. Amay sa kanunto a babae ti sumukat kada kayaw. Yay. Isardeng mo nga minanday ta nga aramid mo, inteng. Ewan mo ti dakas nga aramid. Agin inom kami lang. Ay uray pay. Makadadaan laeng dayta itinagan mo kas kapitan. Kayat mo asukatan da kanton ket babae ti sumukat ken ka. Ay. Jak kaya ka? Jak itulog. No kas tangarod, agbalbaliw kan. Agsingsingpot kan. Tikas to'y abiyag kaya. Ay sobramot nga min dayta. Minalam ti panagin inumyo iti arak. Agas nga ron ti bandog. Agmalbalam ti trabaho di aksyan. Ay, inteng. Amin analabas, dakas. Laglagi pamday ta. Di ka kadimanin agawis nga uminom ita, paray. Ay, saan nang mga no mabukulat ka? Kat umay naktumanin rautan ni Marituya. Nya. Lipato mo, di maipapan iti dayta nga arak-arak. Ay, sayang nga talaga. Apay ngay, paray. Ay, daray ka din. Ang mga no didak to butosan, itun pa nagbubutas. Nya. Iso nga agawit ka. Manipod ita kat good buyan to, no mo. Ay, kasyay. Ay, agawid ang araw din, paray. Ay, Kapitan! Tiket di pagsayaatan ti barangay mo ti intunaram. Saan ket ati arak? Ngam, sakbay na, kaya tayo manakablawan ni Sir Roldan Tabang, di Tapurok 17, Damsite, Irisan. Ala, sige! Tinon, tinagibusan ti Sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat para iti radyo ni Lyesha Tunglig. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.